Ces peb tuaj xaiv cov tag no na, peb tuaj ua hauj lwm xaiv cov tag no na cov phooj ywg na. Tus no ces ua tej hauj lwm no xwb na. Tej no xwb mas yooj yooj yim ua xwb na, sib sib xwb. Ua cov no ces ib pliag no twb yuav so lawm thiab. Xaiv tag ces tsab li no, tej no li no xwb na. Coob tiag tiag li na, coob tshaj plaws cov phooj ywg. Ua hauj lwm los mas coob kawg kiag, cov los los los, cov mus los mus li, coob tshaj plaws lawm. Cov no mas yeej yog cov phooj ywg kiag xwb. Coob heev na. Neb mus ua hauj lwm zoo yam na, tsaus ntuj no puas tas, kaj ntug tsis laib ua kav. Qhov qub kiag xwb. Cas neb tsis rau siab yam peb twb ua yuav tag qhov pem na. Tsuas yog neb ua tau no ces nqi siab xwb mas. Ua no ces nqi siab rau neb. Los thiab mas, yuav los lawm thiab. Yuav tseem los qab mov. Li los 30. Cov phooj ywg, tuaj rau siab ua, rau siab ua thiaj tau nyiaj mus pab me nyuam pem vaj pem tsev na. Nco ntsoov na. Kuv tsis tau mus na. Peb cov nyob hauv koom ti Vicon no na, peb cov ua hauj lwm nyob rau no lawv muaj ib txhia tseem mus nyob rau Hà Nội tas lawm. Ces kuj tsawg na, kuj tsawg lawm, peb tshuav ib txheeb leej nyob hauv no xwb. Cov mus nrad no ces ib txheeb 200 leej mus lawm. Peb cov no cov tsawg ces kuj sib npaum no lawm na. Cov mus nram Hà Nội kuj lawv kuj mus coob lawm thiab. Cov phooj ywg sawv daws yog leej twg tuaj kuj tuaj ntxiv kom coob zog qhov no ntxiv na. Leej twg tuaj no ces ho tuaj ntxiv lawm, cov tsav tsheb no los kuj ho tuaj tsav tsheb, tshuav rau lub tsheb nram no na. Cov txawj tsav tsheb, cov phooj ywg txawj tsav tsheb ces kuj ho tuaj tsav cov tsheb tshiab no tau muaj tus tsav kiag.